Ugqatso lwam oluya emajukujukwini ibhalwe ngu-Annie Auerbach, imifanekiso nguViviana Garofoli. Ukuba nje abantwana bebenakho ukuya emajukujukwini, bendiza kuziqhubela ngokwam eyam inqanawe. No-Oli inja yam ibiza kuhamba nam. Ingaluhambo olonwabisayo kakhulu. Singazenzela esona siphekepheke sakhe sanamendu, siletsheze okombane ukuhamba oku. 3, 2, 1, mayitshe! Singakhwaza, sibhabhe ngobusuku. Ilanga lisembindini womnyele wesibhakabhaka, umnyele wezulu. Lixesha lokufaka isithinteli langa sakho, uyakutsho u-Oli ongumqhubi endincedisana naye. Jikelele, jikelele, nazo iplanethi. Zijikeleza ilanga elimthubi, ukusuka kuMercury, indawo yokuqala esithe saphumla kuyo, ukuya kutsho kuPluto. Elandelayo nguVenus. Ngokuqinisekileyo ke, imnyama kwaye inamafu. Mna no-Oli siyaqhubekeka ukubhabha. Sikhwaza sibulise sithi, molwenapho! Xa silapha, umhlaba ubonakala uzuba naluhlaza kwaye umile okwebhola. Ndicinga ukuba abahlobo bam bayabulisa. Bakhangeleka bebancinci. Inyanga ijikeleza umhlaba oyiplanethi yethu. Abanye bathi yenziwe ngetshizi. Nanko no-Oli echola iqhekeza elikhulu. Uthuli lwenyanga liyamthimlisa. Oosomajukujuku babehambe kanye apha, kufutshane kakhulu nekhaya. Bashiya iiflegi njengesikhumbuzo. Jonga, asiyokama nale. uMars kummelwane wethu, iplanethi ekhazimlayo ebomvu. Njengomhlaba ineentaba neentlambo, kodwa iyabanda kakhulu. Nanjengoko apha kufana kakhulu nasekhaya, abanye bade bathi bukhona ubomi kuMars. Ndicinga ukuba ndiza kuthatha imifanekiso yeemoto zabo ezimbejembeje zakuMars. uJupiter uneenyanga ezili-16. Yintlaninge nyhani ke leyo. Eyona planethi inkulu kunazo zonke yaziwa ngechaphaza layo elibomvu elikhulu. Inokuba yintoni engaphakathi kweli chaphaza elisebusweni bukaJupiter obuvuthuzayo? Ngabantwana abanamachokoza enkampini abenza ugqatso lwemilenze emithathu. Masikhe sijikele kwizangqa zikaSaturn, zenziwe ngomkhenkce namatye, kwaye ngaphandle kwezangqa zikaSaturn kukho iinyanga ezingama-21 ezinokubalwa. Ukusuka apha sibona uUranus, omafu abuzuba buluhlaza afipheleyo kakhulu. Ukhenketho lwethu lokulandela iiplanethi sele lufikelela esiphelweni. uNeptune ngowesi-8 aze uPluto abe ngowesi-9, kodwa uPluto uyakucaphukela ukoyiswa kugqatso. Akekho umntu okuthandayo ukuba ngowokugqibela, ngoko ke baye batshintsha-tshintshe ngamanye amaxesha. Luyaphela ke apho ugqatso lwethu oluya emajukujukwini. Sihambe kangangezigidi ngezigidi zeemayile, kodwa ke mhlawumbi lixesha lokuba silale. Ndicinga ukuba sendiqalisa ukuzamla. Ndiyakuthanda ukuzungeza emajukujukwini. Yeyona ndawo yakhe yamnandi onokuzulazula kuyo. Kodwa mna no-Oli siyayivuyela into yokuba sibuyile, kuba ayikho indawo emnandi ukodlula ikhaya. Isiphelo.
Moving picture books, magically bringing storybooks to life.